Komandu PNTL orienta nafatin Korpu Seguransa Pesoál hodi kontinua mantein fó seguransa ba eis-titulár sira. Hafoin Prezidente Repúblika promulga lei ne'ebé revoga pensaun mensál vitalísia no regalias ba eis-titulár, Ministru Interiór Francisco Guterres haruka ona karta ba PNTL hodi husu atu asegura nafatin eis-titulár sira. Ha'u bá tiha ona Komandante Jerál atu informa katak mantein lei seguransa ne'e. Mantein lei seguransa ne'e to'o governu foti desizaun, ne'e ka? Doutór Mari Alkatiri, Doutór Lú-Olo, sin, Señór Taur Matan Ruak, Señór Vicente Guterres, mas sira uluk hotu, hotu. Não, agora, Señór Prezidente da Repúblika ou Señór Primeiru-Ministru, agora ne'e titulár hela. Ne'ebé sira, lei fó hela dalan ba sira bele sai, mas agora ba sira na'in-haat ne'e, ita hakarak lakohi, ita-boot sira koñese señór, ita-nia maun na'in-haat ne'e sé? Imi koñese ka lae? Imi hatene sira-nia papél iha rezisténsia ne'e oinsá, ne'e ka? Tanba ne'e mak ita haree Jenerál Taur Matan Ruak tama tan, ne'ebé ita tenke haree hotu, ita haree hotu, buat sira-ne'e hotu. Estadu, governu agora daudaun prepara hela ninia saida, prepara hela ninia prosesu de tranzisaun, para depois, kuandu desizaun governu sai, depois mak ami reorganiza, ami halo fali despaxu ida para hodi bele implementa buat ne'ebé governu foti ne'e, ne'e ka? Hafoin Xefe Estadu halo promulgasaun hodi halakon pensaun mensál vitalísia, eis-titulár balun hahú hamamuk ona rezidénsia Estadu nian ne'ebé durante ne'e sira hela ba. Lúcio Correia, GMN.